Andy Novid app úr le muid a chasint in néan COVID. Tá anna chuid daoine acadúla a ní cachla chéile leis an ceann seo Novid a chur le chéile agus tar se fáil den Android agus de iOS agus go bunúsach úsáidan sé technoliacht omlan difriúil ná an COVID tracker atá úsáid agin faoi láthair. So an COVID tracker atá agin faoi láthair úsáidan sé an technoliacht le Hebrew amach céimhí gardit aber in siopa nó agus tú muhi siúil agus ibríonn sé ar an gréisisin go bhfuil an cinál digital handshake nó an creat lábha seo ag tarlú. Ach ar an taobhile an ceann nua seo an rud an dhéanann sé ná déanann sé de chuid teagháilethe ar an phone, so líonraí sóisialta na contacts ar fad atá agat. So na daoine a bhéfá i deagháil leis go rialta úsáidan sé an mó sin. So ar an gréisisin Vastar go sé níos crin mar go sé ag meas na fíor teagháilethe tagad churas san obair nó cairde nó chláán. Ach ag an buinte seo níl mór an daine buint úsáideas agus le an nairóí leis an app seo is ga ag cínú go bhfuil an túfás daine déanna íslódáir. So cúpla lá hen umasteach agus nírách osciún defíle. So osciún defíle agus bhí bhn 100,000 íslódáil déantar Android. So tú wad níos móna sin i tastal le an nibrói an app seo go maiid. But tá an cuin ceap anhaid agus is cosúil dúir na tastálacha tá déanta acu tá sé nóga ní fan géad ábalta ibrúach ón réitú deagháil le duine agus COVID orthu.